Yawqgar yawqnavluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf muiq-eu aryamq tiq yamq-anr parya tae mirlar-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq heu, Miqyaer aqduimaf-anr tiqpov parbi naeqlaf nya-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer khawfni aqduimaf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf yaf-eu ma. Garkawv uqdzan-aq tiqghaq tirghaq gaq-awq laer aertaq-euq garkawv uqdzan pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq lawnmr-aq hawdzeur taef-a. Maqya haw-euq aqyuif aqnyir deuq jawrlaw nar, Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, Aqkaq Radio laer pov-awr nae hawler nya mae. Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq hawler ngae tiqjawr, ngaq nae maeqtaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq taef-aer yurdav taq-euq maqngeur. Saqlaq saqma nuideuq nae Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq khawfni yurdav taq-euq ma. Yaw-aer narhaq muiq mae, ghaq zaw-aer zalar mae. Aqyuif aqnyir deuq khoer lafkhoer le ur nae hawler nya mae. Khoertaef-aer maqngeur, dawqcar deuq ghae yurdav taq-euq ma. Khoertaef-aer maqngeur, yawqnan yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-awr nae bidov larluf-eu khawf yurdav taq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq pov-awr nae hawler nya mae de. Aqyuif aqnyir deuq ya haw ngae tiqjawr, ngaq-euq gharduq-aq ghaq zalar mir-a, aqcawq-anr khawf bi narhaq mawf mir-a laer noeq nar, lafma toeqnaeq laf-awr nae aqcawq-anr khawfni cae naeqlaf de laer, yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer tanqsar mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, 91 pov byan Jaceuq sanqbof yawzaq 5 hawr-eu 6 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. 91 pov byan Jaceuq sanqbof yawzaq 5 hawr-eu 6 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Uqcif paw nawr khanqlanr khar maqza-aer, narghanr paw lavcoeq lavcif lar gar maqya guv-ar. Yawzanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yadzeur ir-awr, narghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr yabuq ir taef-a. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq myaq tiqpav taiqdawq pawnae aerlef nar, ประกัน zeur taq-euq ghawqmyani jav mae. ประกัน laer aernar, gaqlaq pyur dawq nar insurance laer aermawf-eu mae. Aqjeq-eu ประกัน jav nga. ประกันชีวิต arlawq, yawqha-euq zir ประกัน-eu gharduq nar, ประกันอุบัติเหตุ lavtanq lavnar lar ngae, ประกันอุบัติเหตุ jav mae. Khoertaef-aer maqngeur, ประกันรถยนต์ jer, arlawq, lo-anr insurance zeur naeq-eu. Teumirnae, mirtsaq khoertav myaq tiqpav bi haw teq haw pir-eu gharduq insurance maqngeur nar, ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ heulof ghae ghawqmyani zeur taq-euq tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Tiqdeuq-aq nar, tiqghaq taef-aer ghawqmya ประกัน zeur taq-euq khawf jawr mae. ประกันชีวิต maqaer, ประกันอุบัติเหตุ maqaer, ghawqmyani zeur taq-euq mae. Tiqgar taef-aer zeur taq-euq, ghawqmya gar khawfni zeur taq-euq mae. Heu-aq, aqjeq mirnae nga, yawqha-euq daefzir maqngeur nar, yawqha-euq yawqjir lafkhoer bi haw teq bi haw pir-eu gharduq, bi hawsav-eu gharduq ประกัน zeur taq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ardanq bae-eu dawq heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf mir-a. Uqshoe guidzeur yaf-eu 91 pov byan Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 5 hawr-eu 6 lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr heulof-aer taq mae. Uqcif paw nawr khanqlanr khar maqza-aer, narghanr paw lavcoeq lavcif lar gar maqya guv-a. Yawzanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yadzeur ir-awr, narghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr yabuq ir taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, uqcif maqaer, nan'ghanr maqaer, nar-eu gawr-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, lavtanq lavciv lar-eu jeq, dawqtawvluf-anr yabuq yadzeur ir taef-a laer aertaq-euq mae. Heugar haw ngae tiqjawr, uqcif paw laer aer ngae, uqcif paw-aq, aqduimaf khanqlanr paq-aer ghae-eu mae. aqduimaf guv paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, uqcif-aq yawzanr baqda mirnae, aqduimaf Jarlif yawoer-euq aryamq lafkhoer haw ngae tiqjawr, arhuba nar uqcif paw-aq yawkhav-aer yaguv mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, uqcif paw ciqcurni yufkhav luf ngae, aqcawq guirdeuv deuv lar. Maqngeur nar, smrkhoeq tanrdzoe lar-awr nae, yawqha-euq nymrjir lafkhoer tanrdzoe dae lar gar khawqya lanr-eu mae, yaguv-eu mae uqcif paw. Aerkhawf ni yawyaq ngaq hawr-eu kof lafkhoer haw ngae jawr, arlawq, uqcif paw maqaer, nanghanr paw maqaer, arlawq, khanqlanr khar maqza-aer jer, lavcoeq lavciv lar gar maqya guv-a laer, khoertaef-aer maqngeur laf-awr paw aertaq nargawr gawr ma, arlawq, iqnan nargawr gawr ma laer aerkeuv nar khawf ni COVID 19 yawqgar yawqnavluf nargawr gawr ma-eu hmq dovlar taq-awr nae yawqgar yawqnavluf shaqdui zanqdui dui luf-eu mae. Aerkhawf yawqgar mqpar aerkeuv ma. Aer-awq Jarlif-eu tsawrhaq lafkhoer aertaq-eu yawzanr ngae keuvle-eu nargawr gawr ma yadzeur-ir ni, hawr-eu nanghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr yabuq-ir taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Jarlif heu tsanr haw ngae tiqjawr, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqcif paw maqaer, nanghanr paw maqaer, tiqjeq khanqlanr khar maqza ni, tiqjeq guv khar maqza ni, daefnya jawrnya ni, yawdaef daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr hawteq-awr pir-awr bosav-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqmyanluf bosav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqmyanluf aqyawfmaf nae jawr ma laer Maqtaeq 3 bof yawhuiq 28, yawzaq 20 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawmaf naeq-aer aqmyanluf ngar jawr ma. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav uqdav ler-eu laer ghae-eu aryamq lafkhoer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr ngaeqshaq shaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawmaf naeq-aer aqmyanluf ngar jawr ma laer aernaeq-eu mae. Khoertaef maqngeur, Jarlif yawoer lafkhoer haw ngae tiqjawr, Yawrsuv aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqghae-eu aqyuif laer tserdar naeq-awr nae, aqyawf-anr bi sheuqghae ngae tiqjawr Miqyaer aernaeq-eu, Yawrsuv 3 bof yawhuiq 1 yawyaq 9 lafkhoer heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq laer ngar nawq-anr aer-eu dawq heudawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer taqbi pyeuf dovlar. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar ghaq, nawr khar ir khavlar gar nawq naeq-aer jawr-eu ma laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf Kalizaq deuq laer aer ngae-aq, tiqjeq-iq guvkhar maqza laer, tiqjeq-iq yawlaeq yawca jeq, tiqjeq-iq nar-eu gawr-eu jeq, khanqlanr-eu jeq maqpyeuf dovlar nya laer aermawf-eu maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Kalizaq pyeuf-eu deuq khoertav khaeq-eu khav-eu jeq ghawqmyani keuvle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maeqmaeq-aer can ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqmaeq-aer can ngae, aqyawf-anr aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer bi aer, binyaef-awr, bidiq nar bidiq gawr-awr, lafyaq khoertav smrsaeq nae bi tafsaef-awr, aqgan uqkhov khawf bi khov-awr nae, lafyaq khoertav ya kamq shir-euq mae. Heu-aq shaqdui zanqdui dui-eu jeq Sanqpaq Yeqsur yadaq-eu mae. Aerkhawf ni, khoer-euq lafkhoer muiqdui dui-eu jeq jav-eu mae. Aqgeu jeq nga, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-eu baqdanae kakhof-eu jeq zanya-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq gar deuq pyeuf-eu mae. Hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv khawf ni aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq tiqgar sair tiqgar maeqmaeq-aer can ngae tiqjawr, aqyawf-aq, aqcawq nae binyaef-awr pafkuv lafkhoer bi ur-eu khawf jav mae. Aqcawq nae bidiq nar bidiq gawr-eu khawf yadaq mae. Khoertaef-aer maqngeur, sarbaq bawqma dziq-awr nae garma dov-ir ngae tiqjawr khawf ni, sarbaq-euq khoer pyav-ir shav-aer-awr nae ircuf-anr gar nuif gar khawf yadaq mae. Aerkhawf ni, khoer-euq lafkhoer yawmuiq jeq aqjeq dovlar-euq nga. Aqyawf nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqmaeq-aer can-eu baqdanae, pafkuv-anr ya ur-eu khawf, aqcawq nae bidiq nar bidiq gawr-eu khawf ni, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer bi aer-eu khawf ni, aqyawf nae dziq nae irluf-eu sarbaq bawqma khoer pyav-ir shav-aer nae ircuf lafkhoer iqmalavshav lafkhoer gar nuif jir-eu khawf ni, aqyawf baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar, Miqyaer-anr siqnya lar-awr Miqyaer-anr janlar-euq mae. Iqnan, aqduimaf aqkaqzaq jawrgar Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq pi-awr nae maeqlar-euq missionary deuq khawfni, aqyawfmaf ghawqmyani shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Aerkhawfni iqnan aqdui aqkaqzaq lafkhoer hawsher, Miqyaer-anr janlar-euq tsawrhaq arnavni myaqlar taq nga. Lafbuiq mirkhanq lafkhoer maqaer, Mav mirkhanq lafkhoer maqaer, Taiq mirkhanq lafkhoer maqaer, Lav mirkhanq lafkhoer maqaer, Vietnam mirkhanq lafkhoer maqaer, missionary heudeuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq pi-awr nae maeqler-euq baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nya-euq mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu laer aer ngae tiqjawr, Kalizaq laer aer ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer nar-eu gawr-eu jeq maqkeuvle-a de, shaq-eu zanq-eu jeq maqkeuvle-a de laer aermawf-eu maqngeur. Keuvle mae. Keuvle nga laer-aq, Miqyaer aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqduimaf yanar yagawr ngae, aqduimaf yashaq yazanq ngae, aqduimaf khanqlanr-eu jeq jav ngae, Miqyaer aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer aqduimaf-anr aqmyanluf bosav naeqlaf mae. Miqyaer aqduimaf-anr aqmyanluf hawpir naeqlaf mae. Teumirnae, uqshoe gui dzeur yaf-euq laftav paw yawzaq ngaq hawr-eu kof lafkhoer haw ngae tiqjawr, uqcif paw maqaer, nan'ghanr paw maqaer, yawzanr ngae maqaer, nan'ghanr paw maqaer, aqmyanluf Miqyaer aqduimaf-anr hawteq hawpir naeqlaf mae laer, aqduimaf-anr maeqnaeq laf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqsurghaq-anr Miqyaer hawpir nga laer aernar, yawzaq tif lafkhoer aqduimaf parhaw ngae tiqjawr heulof-aer taq mae. Miqyaer-anr khartanq shar-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr khartanq shar-eu tsawrhaq deuq, baoq huiq-eu Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer uqcif maqaer, nan'ghanr maqaer, maqbyaerdzaeni aqmyanluf hawteq hawpir-awr bosav naeqlaf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Yeqsur Kali-anr janlar-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu baqdanae, nawq-euq pu lafkhoer maqya jawrni nawq-anr taedzae naeqlaf-awr, nawq-euq nymr pyavdzae naeqlaf-awr, nawq-anr diqnar diqkawv-awr nae, nawq-anr saef gar keuvni janrnaeq laf-eu baqdanae nawr nuima taqnyir, nuima taqcawv. Miqyaer nawq-anr byaerdzae maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a. Miqyaer nawq naeq-aer aqmyanluf jawr mae. Miqyaer nawq-anr hawpir naeqlaf luf mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq lof-aer, uqcif paw maqaer, nan'ghanr paw maqaer, Miqyaer nawq-anr hawteq hawpir-awr bosav luf mae. Khoertaef maqngeur, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq pi-awr nae maeq-ir luf-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr nae maeq-ir luf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq-anr, nar-eu gawr-eu jeq-anr, ghawqmya jeq-anr nawmaf yatanq puq luf-eu khawfni, Miqyaer nawmaf-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer nawmaf-anr hawteq hawpir-awr bosav luf mae. Iqnan shaqluf zanqluf-eu narluf gawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima taqcawv ghaq taqbaq. Miqyaer nawq-anr hawteq hawpir-awr bosav luf mae. Miqyaer-anr khartanq shar-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer maqbyaerdzae-a. Uqcif maqaer, nan'ghanr maqaer, aqmyanluf aqduimaf-anr hawteq hawpir-awr bosav naeqlaf luf mae laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.